Namo Simamunanda Aye Ata Pada Dojanta Lamaka Pada Te Roje Midare Mira Kuyera Kulisesu Dibuddha Unarikase Prabhula Kamalalana Pulala Eboja Bahala Rogalena Muhumu Ikudi Taranga Pramukhe Ratna Japani Vishnunanda Dhammakai Mira Mira Vipassarupi Viulalaye Visokare Prabhula Padakoti Mi Prajopaye Ma Karuna Sagadata Kalepa Estatusta Sroye Mudete Koda Vigraharupi Buddha Karite Karena Asadu Prananta Vigra Pranamena Tasambuddha Bhagavantam Tathagata Kritandali Buddha Buddha Indamahastito Grata Moditaye Mamataye Anukampaye Myebi Maya Jala Pisambodhi Yatalambi Bhavan Miho Ajnana Pankamanana Kvesa Vyakula Seta Sayitaye Sarva Sahatwana Manutara Phalam Prakasaye To Sambuddha Bhagavan Sasta Jagadguru Masamaye Tatoge Indayasa Vipara Bhagavan Jnanakaye Semavasmi Saseget Bhatema Si Jnana Sato Se Jnana Murati Soyembhu Bhagam Vilada Mudara Mahadhama Samasiva Adimodhe Kalyani Nama Sangati Timugatamaya Yati Kai Bhasitan Buddhi Bhasitante Yena Gata Prachobana Sambuddhaya Bhasante Puna Puna Maya Jalo Mahatante Yasamita Pragite Mabada Paradite Rabrade Mahantradari Antena Taraye Jami Nidyanam Satidasaye Yeta Bhagavan Mihonatha Sarva Sambuddha Guyetika Prakasaye Kesatwana Yeta Saye Vishesata Asesa Klesana Saye Asesa Jnana Hanaye Yevamma Soye Guyenda Padapani Tathagata Kridandali
เจสนาญาณกาตาโคตสะทสะเจมุนีภะคะวันสัมพุทธาดิปตมณีนโมยายตังสิตาโสจุวาโสมุขัญจุบาสมิตังสัตตะเสโลกานังมปะเยจเยโสดนะไตโลเกปัสสะกะหังนาจัตุรมาราริสาสนะเตโลกมาปุราเยโนพระมามดุรยันยิประเจปัสสตะบุเอนโดปัจจปานิมหาบลสาธุปัจจตระสีมานะสาธุเจปัจจปานะเยเยสะจกจิตาตาเยมาโคโลนยานิโตมาธรรมโมสังกิติปฏิตามกนาสันมันโดสิญาณกายเจมันตราสุตุสมุเดตัสสะโลเจสยันเนสอันเตวิกาติปัสสิโนโตเมกากรมนะสาธุปัจญาณกาตาสะอัตถสักเกมุนีภะคะวันสักกะมันตระกุลมะมะสวิญญาตรังกุลเบบโลกกุลัมตะโลกาโลกตรังกุลโลกาโลกกุลัมมะมามุดากุลันตาโยโมนิสากุลัมมาสากุลาบาโลกมะละกาตาเอมาตะมันตาจายโยโยมันโดโยโยตาตารมณิกาตาปัสสันเตสัมกิลัมปะเตอายิจิโตริญาณบุตตานาเตโดบัติโอมปะเจนะดุขาเชนะปัญญาญาณมุตตะญาณกายบาจิสุระปัญจายเจนะมายาดาลาภิสัมโพธิกรรมกาธาติสตาเยธรรมภวันบุตตะสัมพุทธกาลสัมภวะกาลสัมภวะนันโยมหาธรรมเชรมหาปราณเยนุปาโดบากุดาระบดิตาสารวิญาสเหตุเยสารวบาสุพระบาสุรมหาโมหมาราโกสารวสัตโตระกิงกรมหาโมหมหาเทสสารวเทสมาริปุมาโมหมหาโมมุดาดิโมสุดานมหาโมมาโคดามหาโคดาวิภูมามหาโมมหาโลภสารวโลภนิสุดานามากามโมมหาสุดามโมดามารติมารูปมากายมาภรณมหาบภูมหานามโมโหดวารมหาบิภูลมันดามาปัญญายุตันตารมาเกสกุ
संग्रनि महायेशो माकीर्ति महाज्योति महाज्योति महामाया तरुणीर महामाया महामाया रतिरतो महामाया ददालिक महादान प्रतिश्रेष्ठ माशिरो तरोगनि महाशान्ति तरोधीरो महावीर्य पराक्रम महाज्ञान समाधितो महापर्य शरीरथि महाबलो मोपाय प्रणिधि ज्ञान सागर महामैत्री मयो ज्ञेयो महाकरुणिकोग्रनि महापर्या महाधीमा मोपाय महारीति महारीति बलोपेको महावेगो महाजप महाबीज महेशाख्यो महाबल पराक्रम महाभगवान् दिशं जेत महावज धरोदन महाकोड महारोड महापये भयङ्कर महाविद्यातमो नाथ महामन्त्रमो गुरु मायान नयोरुद मायान नयोतम बद्धधातु महामन्दगाथा चतुर्दश महावैलोचनं बुध महामुनि महामुनि महामन्त्र नयोद्भूत महामन्त्र नयोत्मक दश पार मितां प्राप्त दश पार दश पार मितां सुधि दश पार मितां दश भूमीश्वरनाथ दश भूमि प्रतिष्ठिता दश ज्ञान विशुद्धात्मा दश ज्ञान विशुद्ध दशंकार दशाधाधो मुनीन्द्र दश बल विभुअशेष विश्वान्तकारो दशंकारो वशी महाअनादिनि परिपञ्चात्मा सुरात्मा तथात्मा भूतवादी यथावादी तथाकारी अनन्येव अदयोदयोवादिञ्च भूतकोटि व्यवस्थित नैरात्म्येति अनिनाथ भूतिथमि गतिं सर्वत्र मगति तथागत मनोजवजे एनो जितार विजये चक्रवर्ती महाबल गण मुख गणचारी गणेश्वर गणपति महानुभावननेय अननेय मानय भागेश्वर भागपते भाग्मी भाषास्पति अनन्तकी सत्ये भाष देवादिञ्च चतुष्टय अभये पोये नागामी खर्गपते कनाय कनानियाननियामि महाभूते एक कारण सर्वत्र
vijo betara jitendira cemo prato payemra Siddhi Buddha yena bila biya Tarana sampana sugatolo Kavit paranidamo Rankara satyeno Noyetita sanchara parakotita Parite karita kevale jnana nistuna Prajasasto Vidarana sadharma dharmarabhasana Lokalo Parampara dharmeswaram dharmaraja Sveyo marga padesa kasira Anta siddhi sankalpa sarva sankalpa Danir vikalpa chirodado dharmadado param de punne bapune sambaro jana jana paramaha jana basa dasa jani sambaro ye sambrita swasodya viswarajo jana deyo triyapati prajatma debya eta paramatha trikaye trikapa Dagaya moko buddha panchajana Moko vibu pancha buddhatma mankuda Pancha sajora sangha nidagana Sarva buddha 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 parambara paya Bhava bhava yoni dharma yoni Bhavantaki kaneka saro Bhadhatma sadyoda Jagatpati gagana bhoga soyim Naloman vailo sana mahadihi Jana yoti vailo sana jagatpati Rajana Brahmati Sora Vijarajo Gamanatesu Mantarajo Mathakitamo Niso Bhuta Niso Vishwadashi Viyetpati Sarva Buddhatma Baba Jagadananda Lochana Vishwarupa Vidana Pujamano Maharishi Pulanga Saromanti Mahasamaye Matadika Mangaye Ananda Madesaka Abhaya Masa Vijaya Bhaja Paso Mahagrahaba Zankuso Mahapasa Bhaja Bhaira Omikara Subhishuddha Dharmada Jnana Gatha Pandona Pancha Vinsati Kodaraja Mukha Bhima Satnetra Satpudamba Lidasa Kalagakankara Halahala Santanana Yamanta Diganirado Bhajadevo Payenka Dibhuta Bhajo Yerba Maya Bhajo Modara Pulisye Swara Bhajayoni Bhajamano Nabopama Ajaleka Satato Bhada Sarma Patata Tikahanga Mahapura Hinga Payanaka Sahanso Mahahanso Bhajahanso Maharabha Bhajasato
सतो भद्रराजो महासुख भद्रचन्द्रो महामोद भद्रहुङ्कार हुङ्किते भद्रबाण युधन्धरो भद्रखड्गो निकेतन विष्णुभद्रधरो एकवज्रानन्द भद्रज्वाला कराला भद्रज्वाला शिरोरुह भद्रवेशो महावेशो सन्तांश भद्रलोचन भद्रलोमैकुरन्तम् भद्रलोमैकविग्रह भद्रकोटिनकारं भद्रसारधनंस भद्रमाला तरसी महन भद्रभरण घोषित स्वनिघोष भद्रघोष खलक्षर मञ्जुघोष महानंद त्रैलोक्ये कर्मोमा आकाश धातु मलिन घोषा घोष अवताम्बर आदशरण ज्ञान गाथा पाण्डोन साधु दश तथा भूत नैराम्य भूत कोटिरणञ्चेर शून्ये शम्भो गम्भीरोदा रगर्दन धर्मसङ्गो माशब्द धर्मगन्धि महारण अपरदेत निर्वाण दशदि धर्मदुन्दुभि अरूप रूप नानाज्ञो नानारूप मनोमये सर्वरूप वभाव शिरशेष प्रतिबिम्ब टिक अपरदिके महेशाख्यो तैरातु महेश्वर समुचित हेमार्गस्थ धर्मकेतु महोदये त्रैलोक्ये ककुमारहङ्गे अविरोभिद प्रजापति द्वादशलक्षेनन्तर कान्ता त्रैलोक्ये सुन्दरलोकज्ञान गुणचार्ये लोकाचार्ये विशारद नाथ तन्ता त्रिलोकान् शरणोताये निरोत्तर गगना भोग संभोग सर्वज्ञ सागर अभिज्ञान कोशाम्भेश भवपद रदारण संहिता शेष संक्लेश संसार नवपारग ज्ञानाभिषेक कमलभूत सनित्य संबोध भूषण दुख दुख समान त्रेन्तिनोत विमुक्तिग सर्ववरण विनिर्मुक्त आकाश संसाङ्ग सर्वक्लेश मलातीत त्रिदान जोगलिङ्गतस सर्वसत्त्व महानाङ्गो गुणशेखर रशेखर सर्वपदि विनिर्मुक्त व्योमवर्णानि सुस्थित माचिन्त मणिधर सर्वरत्नतमो विभो
कल्पतरोस्फीतो मा भद्र भटोत्तम सर्वसत्त्वाठक्रे कट्वाल हितैके शुभाशुभज्ञे काल समये समे ये कोविद गुणे गुणाय धर्मंगे परसस्तो मंगलोदये सर्वमंगल मंगलो कीर्तिलक्ष्मी शुभमो शंभो महाश्वासो मानंदो मारती सत्कार संस्कृति भूत परमोदये यशस्पति वरदो श्रेष्ठो शरण्यो शरणोत्तम मायारे प्रंबर निशेष वैनाशन सिद्धि जातिलो ज्योति मूर्ति पंचनाना पंचशिख पंचशील शेखर व्रत धरो मौजे ब्रह्मचार्य व्रतोत्तम महातपो तपोनिष्ठ शांत गौतमो गणि ब्रह्मविद मनो ब्रह्म निर्मोचेंगो विमुक्ति शांतता शिव निर्वाण निर्वति शांति श्रेय निर्यान मंत सुख दुख तनिनि वैराग्ये मुपदिशेय अजयोनुपमोऽप्येषो निराम्भासो निरञ्जन निष्कल सर्वगोभ्यः सुषेम बीज मनोषव हरजो विरजो विमाभान्तदोष निरमयेषु प्रबुद्धा विभूतात्मा सर्वज्ञ सर्वविपर विज्ञान धर्मताति ज्ञानमोदये रूपाधिक निर्विकल्प निराम्भोग साधु शम्भु काकित अनादि निधनो बुद्ध आदि बुद्ध निरमये ज्ञानैक चोर मूल ज्ञान मूल तथागत भागीश्वर महाभागी बादिराम बादि पुंगव परताम्बरो बलिज बादि सिंह पराजित समन्त भद्र श्रीमामोह केतुमादि सुदर्शन शिव सुप्रभादि भावासुर करञ्जुष्टिमा स्वरण श्रेष्ठ सलेहता निरोत्तर अशेष भैष जेत प्रेष व्याधि महादि त्रैलोक्ये तेलकङ्काल श्रीमान छत्रमण्डलद सजीवमपायन्त धर्मनन्द मवोचये जगत्सत्रे कविभूत वैदिकरुणमण्डल पद्मनीतेश्वर श्रीमान रत्नसद्रमा विभूषा सर्वबुद्ध महाराज सर्वबुद्ध स्वभावती सर्वबुद्ध महायोग सर्वबुद्धैक शासन वज्ररत्न दिकेक सर्वरत्न दिकेश्वर सर्वलोकेश्वरं पति सर्वबद्ध
ติปะสัรวบุตตมาจินตาสัรวบุตตมโนกติสัรวบุตตมากายสัรวบุตตสารสวติปะสุริยมหาโลกปัจจุบิมลัมประบาปิรากาดิมารังโกบิสวรรณจลัมประบาสัมพุทธปัจจปาริโกพุทธสังฆติธรรมติกาพุทธปัตมะภวสิมหาสัรวะเยญาณโกสติปิสุมายาตโรราบุตตบิญญาตโรมาจิตนามาครวิสุทธปรมาเชรโดก็เชดมหายานบัดธรรมมหายุดาจินจีวดตาบิบัดพุทธิยตาตาบิตสัรวปารามิตัมพุสัรวภูมิวิบูชาบิสุตธรรมเนระสัมเยญาณดุลิมประบามายาดามาโยกสัรวตันตราทิปัมปะเสสะบัดปะเยโกนิเสสะญาณกายทิกัสสะมันตาบัตราสุมหันเชนิกาบาจักตปฏิสัรวพุทธมากรบวิสวนิมานจักราติกสัรวภาบสวาบังสัรวภาบสวาวติกะนุตปาดธรรมวิสวาสสัรวธรรมสวาวติเอกเชนะมาปัญญาสัรวธรรมปโวดาติกสัรวธรรมปิสัมมาภูตันตมุนิรังราเดสเมมิตาสุประสานัตสัมเนกสัมพุทธโพธิติกาประเทเจสัรวพุทธญาณาทิสุประวาสุรประเทเวสนาญาณกาดวาสดวาริสตอิสาสัสสะกัมปายสัรวปายวิโสสัรวสัตโตธัมโมนาถสัรวสัตโตพระโมตกะเปสสังฆมสุเรกะอาญาณริปุรังกะเทเสการาตาราสีมันวิรามิสรุปติกะบาอุดันดาสตันเชปปดานิเสปนาตนาสิมันชัตราภูดัมโบกกนาโบกกโนตนาเยกปาดกลังกันตมยิมันดาลทะเลติตาบาอารมันดาสิคารังกันตปาดากุสานกติตาเยกาธาโดเยธารมะปรมาธาบิเนสวรานานาบิญาติรูปัตตาจินตบินสันตติอาเสสัพพะบาทรติสุเจตารติรังกดิภวราคะยุติตัสสะภวตรายมหาดิสุปสุภะสารสันดาสุสุปราบาบาอาลากรมันดาลันสายมาราบนคัมประบาอินทรีลังกสันติมานิลากตากติกมามณีมโยคันติพุทธเยนพุสานาโล
ก็ธาตุสตังก็สิริปาดาปรากรมมหาสมิติสโรเสจตุสมิติสมาธิดาโพธิภะปุสุมาโมตถาคตกุณตติอาตังกมาร์กนโยติสมิติสัมพุทธามาร์กบิสัพพสัตโตมาสังนิสังวะปโนปมะสัพพสัตโตมโนดานสัพพสัตโตมโนจวัสสะสัพพสัตโตกิยาตะเยสัพพสัตโตมโนหระปัญจขันธาทัตโตเยปัญจขันธาวิสุทธาติกสัพพนินโกติตาสัพพนิยานโกบิดัสสะสัพพนิยานมากัสสะสัพพนินเจสกะกวาดสังฆาภวัตถันตารวาดสังการสุดาริกาจตุสัจเนยการอัตตญาณภวตติกัตวาอาตสังการสัจจะสัพโพธสังการสัตโตบิสัจจังการสัมพุทธาวิบุตตาสารบวิปราเมเยพุทธนิรมาณกายโกติวิภาวกัสสะสารวเชนะพิสัมมเยสารวจินตายนะกันนานายานนโยปายะสัพพะธรรมวิภาวกายานาอิตายะนิยาตาเยกยานภเลติตะเคลสธาตุวิสุทธาตมากรมธาตุเชงกราวกตติสมุทิโยกกันตารณิติตาเปสะปังเปสะสังเปสะสุปรายนาสวาสนาปะโยปายมหากรุณาอโมกจาดกตกิสัพพสัญญาเปรนะวิญญาณโตนิโรธาติกสัพพสัมมโนวิเศษสัพพุทธมโนกัจเจสะสัพพสัตโตมโนตัสสะทาจินตาสัมตังกตัสสัพพสัตโตมโนลาดิสัพพสัตโตมโนรติสิลันตาปิปมาภวตาสัพพคันติวิวัติตานิสาดิดามเตตัสสะสวาวติกุณาตมกปัญจกันดาทติกาสัพพเชนะวิภาวกเยกเชนะทิสัมพุทธาสัพพพุทธาสวาวติกานังกกายกายังเยกายโกติวิภาวกเสสรูปสัตรัตเจตุมามุนีสัตนญาณกาดตุมิสัพพสัมพุทธาบุตรบุตรโพธิมนุษย์อาดาเจรามันตรโยนิมามันตรากุลันตาเยสัพพมันตราทัตานังโกมาปินโดรานันเจราปันตาเจรามหาสุญญบินโดสุญญพระเจราสารวังการนิรังการโคดสังการวิดุติอกลกลนาดิตาสตุทาญาณโกติกสัรวญาณกลาภิญเยสมาธิลโกตติกสัมาธิกายกายังเยสัรวสัมโภก็กายรานิมานังกายกายังบุ
Buddha Nirvana Vansati Dīrgo Nirvana Yatha Bhaja Jagata Kita Devanti Deva Devendra Surendra Nabati Pamarendra Suravu Paramatha Padmajeswara Utina Bhavatanta Yeka Sasta Jagaguru Parajanta Rasadi Loka Dharmanana Prati Mahamaitri Sarana Hasana Karuna Volma Volmita Pragya Bhargo Tanurban Presa Jana Rananda Hama Aradi Maravidi Chaturmara Payantaka Sarva Mara Samuje Sambuddha Lokanayaka Pandeput Divadinta Manoniyeta Nitesa Ataniyeta Momane Namaste Parmo Guru Trailoke Kakumara Yoma Padinta Vikramate Vidya Soyantriyampu Sadatinye Satlusmiti Adisato Mahasato Lokadika Mahadika Priya Paramitani Priyatato Tomagata Atma Vitparati Sarva Sarva Ye Kapungalasa Arvapama Mate Kanta Yevojana Hipampara Dharmadana Pratishet Sotumuddhata Jesaka Pujopase Tamo Jagata Nilyananta Yaina Parama Visuddha Kailokye Suprabho Man Sarva Sampat Karasi Mana Mandosi Matambara Kitana Jnana Gata Panchadasa Namaste Vajabhayena Buddha Bodhi Namastute Namaste Shimitangarva Buddha Bodhi Namastute Buddha Raga Namaste to Buddha Kaye Namo Namo Buddha Piti Namastube Buddha Buddha Namo Namo Buddha Samiti Namastube Buddha Haso Namo Namo Buddha Bhava Namaste to Buddha Bhava Namo Namo Avaye Baba Namaste to Namaste Buddha Sambhava Gano Baba Namastube Namaste Jnana Sambhava Maya Dhala Namaste Buddha Nataka Namaste Sarva Satobhya Jnana Kaye Namastute Jipandata Vatatuti Jnana Gata Pancha Om Sarva Dharma Bhava Sobhava Visuddha Vajja Parikiti Parisuddha Sarva Dharma Duta Sarva Tata Gata Jnana Kaye Sri Mando Sri Parisuddha Mupada Gata Vidaye Hara Hara Uni Bhavan Jnana Murti Bhaje Surma Bhat Sarva Dharma Gaganamu Sopari Sudha Dharma Tu Jnana Dharma Amanvidyas Adharasi Mana Yista Tusta Gitanda Pranamyena Thasambur
भगवन्तं तथागत अनिष्टविनाशाय पुण्यो भजतानि संचालकोदरादो प्रभुतो तनिम्बत साधु साधु सुभाषितोस्माकामेनाथ सनिसोहापदस्य विमोचस्य विमुक्तिफलकाक्षेण मार्ग विशोदास्य मायादा मयोदित गम्भीरोदारवैकुल्यमाथ उद्धाराय विशेषनिसोभाषित विश्वागाता आजे मायादा बोध संसार विषमायोग तंत्र बाजी समाजया भवन्तरावत साखी मुनिभा चित्तं भवन्तं मनोसि ज्ञानसतोषे परमार्थनाम सुखि समापतो ये धर्मावा ये द्रवावा ये प्रशान्तरावत ये बले शान्तय एवं बालिमासम यशो धर्म सुभति जे पठिते भक्ति मात्रा इलकलम पारगाता चरम्बा जोवा दोष अमृतते सुसंगत यम्बु समदांगत बोधि सत्तो क्षेम अनेन पुण्येन दोषहीन नित्यस्ये स्फोदेन नमस्ते बुधाय नमस्ते दुर्गाय नमस्ते सत्ये सर्वे कामा सबला भवन्तु नमो बुधाय नमो धर्माय नमो संघाय बोलो वांछा सर्वसिद्धिरस्तु